hun thum lai zet an mi lo lakpui an ta. Chun hi hi nu le pahai khawma in renga in mi ṭhang tlangpuina zar a nih ti kan hriet leiin vawizan hin thingpui ei dawn ding hi Christian Ṭhalai Pawl Committee chun lawmthu hrilna inhang buotsai ei tih tiin vawizana ei thingpui inlum ei dawn ding hi hang buotsai a nih a. Vawizana inkhawmhai po po hlim le lawm taka volleyball trophy lawmna hi thingpui hi mi kilpui dingin kan hang fiel cheu a nih. Chun ICI Central Choir hai khawm vawizan hin trophy lawmna program-a in mi hung ṭhangpui hi kan lawm tak zet a, lawmna thingpui ruoi mi kil tlangpui dingin kan hei fiel cheu a nih. Chun hi vawizan hin ei program hi live-in media cell hmalaknain ei broadcast a nih. Hieng ang hin kohranhai khawmin YouTube channel ei nei hi mi lo hlutsakpui a, a la subscribe lo ei um chun mi lo subscribe pek dingin fielna kan hung siem a nih. Le hi ei lawm bek bek a, ei ṭin pha pha le KTP committee chun ngenna kan hung siem nuom a, vawizan hin ICI Central Choir meu in hung hi kan lawm bek bek a, chu khela nunghak Judy Lalnunsiami kan lawm em leiin thlalakpui cheu kan nuom a. Ei ṭin pha pha le mi ṭin darel pek loin Christian Ṭhalai Pawl member um po poin thla kan lakpui nuom cheu a nih ti chu kan hang fiel cheu a nih. Le Secretary Tlangval Lalramthang mi hung suok pek sien la. Chun nunghak Judy Lalnunsiami, Reverend Thangngur Music Awardee 2026 mi hung suok pek sien. Thuziek mawi Secretary-in mi hung tiem lang pek a ta, chun inhlanna nei kan ta, kan hun kan hmang zo a ni ding a nih. Thuziek mawi hung tiem nghal ka tih. Ngaihlutna thilpek, nunghak Judy Lalnunsiami, Reverend Thangngur Music Awardee 2026. Pathienin a pek che i rawl hmanga rimawi insuotu ni pei dingin kan ditsak che a. Chu thilpek hlu tak hmanga Independent Kohran Muolvaiphei-a rawngbawlna hring tak el i hung hmang ngaihlutnain hi thuziek mawi hi tarik ni 17, Thlaphur ni 10, 2026 hin lawm takin kan inhlan che. Sign Hmingthanglien, Chairman, Lalramthang, Secretary, Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl, Muolvaiphei. Pathien inpakna hla ngaithlakin hun ei hmang zawm ding ni sien la, ICI Central Choir tuhin Pathien inpakna hla inhlan dingin ei hang ko zawm nawk a nih. ICI Central Choir hai hma tieng peia an rawngbawlna dinga Pathienin ṭhuoi sien la, tuta NEICC inkhawmpui Shillong an fena dinga khawm Pathienin hmang zawm pei dingin ei ditsakna ei hang inhlan a nih. Le hun bik ei local chairman lang pek nawk ei nuom a, chu ding chun tuhin local chairman hun bik hmang dingin ei hang ko nghal a nih. ICI kohran chu pakna hla dam an sak a, an thiem em em hin mit inkhap loin ei bau dam ka deu kungin ei lo en a. Kut ben chi hi chu ei thaw ngai naw a chu. Ei insum hman naw vang a nih, tuan kut ei ben hman vang a nih, a ropui khawp el. ICI Central Choir hai Pathien inpakna hla pahni zet el, Muolvaiphei ICI kohranin khanghai hla pahni kha kan ngai nuom a, mi hung sak pek ro ti ding nin lang chu chance kan hmu kher dal thei a. Chu hun ṭha, hun lawmum mi hung siem pektu bik takin ICI Central Choir hai kan lawm tak zet a, lawmthu lungril takin kohran aiawin kei hril a. Pathienin in hma ṭhuoi sien la, tuta hril langa um choir conductor-in a hei hril ang khan, NEICC program le inzawma in inzinna dinga khawm hin, miin ICI Central Choir stage-a in va ngir suok a inthawk hin malsawmna an dawng nghal theina ding khawmin ṭawngṭaina in thei tawp kan lo san ding cheu a nih. Choir conductor-in a mi hung phone a, iengkhawm hril chir loin, aw, kei chu ka lo ti nghal a, an hla sak kha ngai nuom khawm a um a. Miin ei biekina Pathien inpakna hla rawngbawlna an hung nei nuom kha vang nei kan ti khawp el a. Committee-a ka hril lang le a kei ka neka lawm lem an lo ni tawl a, committee hai khawm an lo phur lem a, lawm a um a, vawizana Pathien program siem a nih ti hi an dik em em a, ei lawm tak zet a nih. ICI Central Choir hai inpakna hla pahni zet el, eini ṭawnga inpakna hla pakhat le tuipui ral tieng ṭawng Korea an hung inzin amanih, pu tienga ngaihai chun an ti el dim ti dam kha ngaituona ka lo nei a. Ei ropui khawp el, Pathienin ei hma ṭhuoi pei a nih. Chu le inzawm pei chun hi a choir chau ni lovin, a choir-a chairman Upa Ramhlunsang, CKTP-a khawm vice chairman ni lai a mi hung pek a, chu chau khawm chu naw nina hau ama hi Silmat ICI kohrana khawm local chairman a nih a. Lawm um khawp el a, a hming kei sam kher a nih. Vawizanin kohranin kan lawm tak zet che a nih. Hieng ang hin in rawina hnuoia Central Choir i mi hung ṭhuoi lut pek hi hma tieng pei khawm kan hung hni kher naw khawmin hun remchang in nei pha chu kan inhawng zing a nih ti chu ka hei hril nawn ni raw se, lawm a um tak zet a nih. Nunghak Judy Lalnunsiami, ṭhalai pawlhaiin anni department thlur deu an ni lei khan anni kha khang khan hun kha an hung hmang a, kohran telpui nu le pa khawmin Nunghak Judy Lalnunsiami kan lawm tak zet che a. Thangngur Awardee i ni nek khan Pathien rawngbawl dingin Pathienin a ser suok che a nih ti kha lungrila pai zing la, chu ding chun thei tawpin Pathien inpakna hla sak a, mihai thlarau chawmtu ni zawm pei dingin kohran telpuiin ditsakna kan inhlan bawk che a nih. Kristien ṭhalai pawlhai lawm an um khawp el, an bengvar a, vawizan thingpui ei dawn ding an hung hril lang kha lawm a um tak zet a. Kha kha chu a lo um naw ding khawma ka lo hril sa, choir conductor, Central Choir a mi hung phone khawmin, ieng le khaw le thingpui chu ei dawn hrim hrim ding a nih, thingpui inhnik deu el ti kha a nih a kha. Ṭhalai pawlhaiin an mi fielna kha hre ngei ta, volleyball insukhlimna hi Muolvaiphei khel zawla khun a lo um a, chutaka chun kan ṭhalaihai, ei ṭhalaihai hrat tak nina chang kha an lawm a, anniin vawizan thingpui hi chu a lawmna niin hung tum kan tih an ti a, chu chu vawizan hin iengkim an tuok rup a, chu chu a ropuina a ni a. Central Choir hai ni sien la, ei Reverend Thangngur Awardee Judy Lalnunsiami an hung a, ei kohrana rawngbawlna an hung nei le ei ṭhalaihai taksa inruolsikna tieng panga khawm ni sien la, a tawp chen hrat tak nina an changhai hi form kem vawngin, thingpui ṭhalaihai buotsai kha ei inchibai bukna le lawmthu ei hrilna, ei lawmna ni leiin, ei rengin ei chan seng kha hlim le lawm takin chang dingin ka la hei hril nawn a nih. Lawm a um tak zet chun ṭhalai media cell hai khawm kha, ei ti kher naw khawmin an bengvar ka hei ti a, vawizan hunhai program poimaw tak el, an lo cover hai popo kha lawmthu ei hei hril a nih. Le vawizan Central Choir hai an hung ding hi nu le pa local committee am kan hril a, an hun kan phur a. Ei kohran ei vang nei khawp el kan ti a, hril ta ang khan Pathienin thu a ti cheu a, NEICC conference program hai khawm ṭha takin zu hmangin ta, rawngbawlna hlawtling tak in zu nei ding a nih. Hi vawizan hieng anga rawngbawlna an hung nei si si chun, eini khawm ei lawmthu hrilna malamin chibai ei bukna in, ei choir hai khawm rawngbawl dinga suok ding an na, voi khat bek, an hadam huna thingpui inhnik ngawia an dawnna ding, chibai bukna nei reng reng ei ti tiin local committee-in a rel a, chu chu envelope chu inhlanna ei hung nei ka ta, chu chun hun ei hei hmang zo ding a nih. Vawizan kohran mipui ei rengin, ei lawm tak zet a nih. Pathienin ei program mal a mi sawm a, lawm um tak zet. Le Central Choir Conductor kha hung el sien la, hi hi chibai bukna a ni nih. A hlu em em a nih. A sunga a um zat a tam a tlawm thu naw, ei pekna san a hlu nih. Pathienin malsawm raw se. Le khang khan hun ei hmang zo ni raw se. Pathien thucha ngaithlakna tieng hun ei hmang ta ding ni sien la. Pathien thucha hriltu ding ei ko hmain, nakie le inkhawm ṭin tieng panga tieng ei tih Pathien thucha ei ngaithlak zoa nunghak Judy Lalnunsiami kha inpakna hla inhlan dingin ei hang ko nawn nuom ding a nih a, chu chu ka hei inhriettir lawk ni sien la. Vawizan chu, tlawmin ka hang duam met a nih a. Hun hmasa tienga Bible ei tiem a khawm khan i hming inpakin hla sak ka tih ti ei tiem a nih a. Chuleiin chun inpakna hla ei hang ur deu ding ni sien la. Chu chu ka lo hei hril lawk ni sien la. Le vawizan Pathien thucha hriltu ding Reverend Neichawngthang, a hun hlu tak Pathien malsawmna thar tak dawnga la dingin ei hang ko zawm nghal ni ta raw se. Vawizan hun hlu tak el Pathienin a mi pek a, malsawmna a min dawngtir a, kohranhai ei lawm tlang hle a. Hieng mi ṭhuoitu, min hmutirtu ei Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina a tharin ei inhlan a nih. Vawizan hi ka thuhril hun le an tuok a, Central Choir hai hung an tuok a chun Reverend Thangngur Awardee 2026 nunghak Judy Lalnunsiami hung bawk a, kan vang nei kan ti a, annihai chunga lawmthu kan hril a. Chun Central Choir hai hi inpak an um a, Shillong-a an fena ding ring khawm hin inchukna in tha le zung tam tak sengin an fe hlungna motor thau man hai khawm an intum a nih a. Presbytery Standing Committee nuhmei department dang dang committee hai chu sitting allowance an nei an inṭhung pha le an kim naw ni chu. Central Choir chu mani intum cher cher. Baka tha le zung khan seng a nih a. Inpak an um em em a, lawm um a. Pathienin malsawm sien la cheu. Vana lawmman tam deu pe sien la cheu tiin ditsakna kan hlan cheu a nih, Central Choir hai kha. Lawm in um hle a nih ti kan hril nawn a. Chun ei kohran hming sukmawitu le suklartu, Pathien ropuizie puonglangtu ni bawk a, Pathien mi ṭhuoi a. Hi Central Choir ei hang indin a, kohran dang dang khawm an hung indin ve pei a. Mihai entawn thei dingin Pathien mi hang siem hi a ropui a. Pathienin ei kohran mi ṭhuoi dan ei ngaituon lawm um tak zet a nih. Ka lawmthu kei um a tharin kan hril a. Chun Judy Lalnunsiami kha vawizan ama rawl ngei ei hang ngaithlak a, lawm um ka ti a, khawm vang nei kan ti a, ama khawm Pathien ṭhuoi sien la. Chun award tumtuhai khan A fe ta dim ka hriet naw a, an min cha ka la hril hman naw a. Kan ina voi khat pek bung fa sien an ta, ei hotupa um bawk a. Ka zuk hril ni raw se. An biekina khawm hla va sak pek sien la lem chu kum nawk chu pawisa an hmung pek sal thei. Ka hang hril a nih. Le vawizana Pathien thu ei hril ding hi kum bul rorel laia ei lo rel ta, kohrana thuring doctrine hril ni sien, tukum sung ei ti a. Chu chu committee-in a ngaituo a. A hran taka ni tha peka thaw nekin Pathienni zan hun remchang peia chu thu hril ding chun hun hmang ei ti tiin a rel a. Chuleiin vawizan hin kei um ka Bible dit, ka Pathien thu dit zawng ni loin doctrine thupui pek ka nia, chu chu suol ei ti tak hi. Suol hi iem a na? Suol umzie iem a na, suol chun iem a ka khawk a, ti hai kha vawizanin ei hril ding a nih. A thu ṭha khawp el a, hi hi nuom dan chun darkar 5 vel hril lang chu ka hril zo ka ring a. A tlangpuiin dar 7 chanve, darkar 1 a inkhawm ta, ieng le khaw le darkar chanve chu hmang dingin insiem ei ta. Inphalam lo den ka hung hril ka ta, san chu ei biekin ṭhung phai siem ṭha ta tun chu. Sawt deu khawmin ei ṭhung la khan hoi ta tho a. Mawng hem hem kha ṭul ta naw bawk le ka ta ka ngaituo a vawisun chu. Ei ṭhung pha khawmin hoi ta bawk a. A sawt met khawmin ṭha thei met ta, darkar chanve, dar 7, dar 8 vela chu zo hman ei tum ding a nih. Le Pathien lekhabu inthieng ti min ngaithla ngei ti le. Rom bung 5 chang 12 a inthawka 14 ti min ngaithla ngei ti. Rom bung 5 chang 12 a inthawka 14 ti min ngaithla ngei ti le. Chuongchun mi pakhat leiin suol khawvel hin a lut a. Chuongchun mi pakhat Adam leiin suol khawvel hin a lut a, suol leiin thina a lut bawk a. Chuong bawkin mi po poin thil an lo suksuol ta leiin thinain mi po po a fang suok ta a. Dan um hmain suol khawvel a um ta si a, dan a um si naw chun suol chu suola ngai a ni nawh. Nisienlakhawm Adama inthawk Mosie um chenin Adam bawsietna anga thil suksuol nawhai chunga khawm thina chun ro a rel hlak a. Adam chu la hung ding pa hlimthla chu a nih. Pathienin a thu ei tiem lei ngaithlak tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭai ti le. Lalpa kan Pathien, vawizan i kohranhai mi kan a, kan beiseina khela malsawmna tam tak le kan biek inkhawm min hmangtir leiin kan lawmin i hmingin Pa kan lawmthu kan hril che a nih. Nangin mi umpuina kan hmuin ropui kan ti a. Lalpa, kan lawmthu le ropuina tharin kan inhlan nawn che a nih. I thu kan hril kan ngaithlak ding a na. Hril le ngaithlakna kawnga nangin mi ṭhangpui la, taimakna le ṭhahnemngaina nangman mi pe la. Hril suol lo dingin, ngaithla suol lo dingin kan reng el a. Thlarau tienga hmun khata mi pawla mi ṭhuoi mawngpui dingin i lunginsietna, i ropuina dingin mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen. Hi doctrine of sin ti nia ei hril ding hi. Doctrine umzie la hril hmasa inla ṭhain ka hriet a. Doctrine ei ti hi Latin ṭawnga inthawka lak suok doctrina a nih a. English ṭawngin doctrine ei ti a, an ti a. Chu eini Hmar ṭawng khawmin doctrine ei ti vel a nih. A umzie tak hi Kristien kohran hotu ziektluokhaiin Bible inchuktirna indik nia an pawm Pathien thu bulpui tina a nih. Christian theology ti khawm a ni bawk a nih. Bible inchuktirna Pathien, mihriem, sandamna, sacrament, ringtu hringnun le thil hung tlung ding chungchang hrilsuokna umzie neia fel taka remkhawm hi Kristien thuring doctrine chu a nih. Chun doctrine poimawna chu pakhatna chun inchuktirna indik le Pathien thutak hrietchiengna a nih. Inchuktirna indik le Pathien thutak hrietchiengna a nih a. Chun pahnina chun kohran inpumkhatna le hratna a ni bawk a nih. Bible College ei nei a, khitaka inthawkin pastor a tam lem hi a training an nih a. Chuleiin ei thuring thuan eini chu ei inpumkhat a, ei hrat a nih. Chun pathumna chun ringtuhai thlarau tieng bu tak a nih. Palina ringtuhai le thuhriltuhai hringnun ṭhuoi indiktu a ni bawk a nih doctrine hi. Chu lai chun entirna dingin an dik zie ei hriet thei ding chun Trinity, Pathiena mi pathum ei ti hin. Pastor Sylvius ngaidan chun Trinity hi um naw a, Pathien hi Pa huna a hung inlang a, Pa angin, Naupa huna Naupa angin, Thlarau Thienghlim huna Thlarau Thienghlim a hung lang a, mi pakhat kha a hun izir pei khan a hung sukdanglam a nih ti chu Sylvius inchuktirna a ni chu. Nisienlakhawm, chu chu an dik naw a. Chu chu lo ni sienla, a naw le, Isun baptisma a chang khan, rawl vana inthokin, hi ka naupa dit tak a nih ti a. Thlarau Thienghlim kha vaṭhuongin a chunga zu fa, Isu kha Jordan vadung baptis a chang a, an pathum khan inruol takin an inlang a ni chu. Chuleiin mi pakhat Pa huna a hung sukdanglam, Thlarau Thienghlim a hung sukdanglam el ni loin, a ruol khan hmu theiin a um a nih ti. Chuleiin Sylvius inchuktirna ang hi lo ni sienla, cross lera thi kha Naupa ni loin Pathien a ni ding tina a nih. Chuleiin Sylvius inchuktirna chu an dik naw a nih ti kohran ṭhuoitu ziek tluok tak khan an hung sui a, an hung ziek lang hai kha doctrine thuring ei ti chu. A ṭangkaina ei ti ang khan inchuktirna indik le Pathien thutak hriet chiengna a nih ti a nih. Chun soul a nih a, vawizana hril ding soul ei ti hin. Soul hi Adam le Evi um hma khawmin a um angin an lang a nih. Ṭhenkhat lem chun zingtieng naupa inṭan a nih tia inchuktirna nasa taka pek khawm an um ve a. Chu an chang lak chu, nangni chu in pa Diabola inthoka suok in na, ama chu tira inthoka tuolthattu a nih ti, Diabol ei ti hi zingtieng naupa Lucifer kha a nih a. Chun Peter thawn hnina bung 2 chang 4-na chun vantirkohaiin thil an suksuol lai khan Pathienin a hla naw a, hremhmuna a pei a, rorel pek dinga khek dingin khur inthim a sie a nih ti a. Chu chu Adam le Evi hma khawma soul hi a lo um ning a tih ti chu ṭhenkhat ngaidan chu a ni chu. Amiruokchu chu ni loin Bible chun khatieng kha a mi hril naw a, Adam le Evi inthoka suolna kha a mi sui pek lem a nih. Chu chu mihriema suol inṭanna tak chu Adam le Evi-in an bawsietna kha eini mihriema chu suol inṭanna a nih ti chu ei thuring a nih. Mi inkhama khan suol a um a nih ti sienla khawm eini ei kohran ei thuring chu Adam le Evi bawsietna kha suol inṭanna a nih ti chu ei pawm dan a nih. Chun suol ei ti hi Thuthlung Hlui chun tum ṭhel, a goal tak el, va tum ṭhel tiin an let a, invang hmang ti damin an hril a nih. Samuel pakhatna bung 26 chang 21-na khan. Chun Thuthlung Thara khawm chuong thoin missing target ti nia, sap ṭawng chun. Chun a lampui inhmang tia hril khawm a um bawk a. Ephesi bung 2 chang 1-na le Mathai bung 1 chang 14 chun trespass, suol, Pathien ngaisak nawna ti le, chun awi nawna, Pathien thu awi nawna, Pathien inthoka helna ei ti a hi suol Thuthlung Hlui le Thuthlung Tharin a mi hril pek hai chu a nih. Hi lai hin suol inṭanna chu mihriem a ni leiin mihriem siem dan inthoka ei sui a ngai a. Chu lai chun Pathienin mihriem a siem dan kha zuk hril zung zung inla. Mihriem siemna hi Genesis bung 1 chang 26, chang 27-na khan Pathienin a hril a, Bible-in a mi hril a. Lang tiem lang zuk ei tih. Chun Pathienin eini, ei angpuiin, eini ang takin mihriem siem ei ta, a ti a. Chuongchun Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a, Pathien angpui ngeiin a nih a siem chu, pasal le nuhmei a siem a nih tiin. Chun mihriem hi Pathien angpuia siem ei ni a, thlarau tienga thi thei lo le ngaituo theina neiin a mi siem a nih. A san chu Pathienin mihriema khan thawk a pek a, a hnara khan. Chu thawk taka chu Pathien inthoka hringna kha mihriema lut a na, chu hringna tak chu thi thei ta lo, kha kha Pathien ei angna, chatuon mi ei nina a ni chu. Ei hriet thiem maw? Pathien angna ei nei chu kawng thumin an hril thei a, hrietna. Pakhatna chun hrietna, ngaituona, varna, sie le ṭha hrietna, or suol le ṭha hrietna. Chu hrietna chu Pathien a hnara hringna an thuok chu an thuok lut a. Chuongchun mihriem chu mihring a hung ni ta, Genesis bung 2 chang 7-a. Chu chu dit tlang theina le sie le ṭha hrietna bul a hung ni ta ni ti. Pathien mihriema thuok a pek khan, hrietna, suol le ṭha hrietna, ngaituo theina, Pathienin mihriema pek a nih. Chu chu ramsa rannunga hai hin thilsiem danga um lo a nih. Chun pahnina chun felna ei ti, righteousness. Puo tieng an langa felna ni loin, sungril tienga felna, indikna, hmelhem lo a nih tiin Sam number 19 chang 9-na khan a mi hril pek a. Pathumna chun thienghlimna, holiness, Pathien thienghlimna inṭawmpuia, thienghlimna nei, tirdak umna kai lo, Pathien ta dinga sie tum, thienghlim, mawi, dit um le inza um, tiin Hebrai bung 2 chang 14-na khan a mi hril a ni chu. Chuleiin Pathien ama angpuia mi siemna chu ngaituo theina le thlarau thi thei lo, hrietna le felna, thienghlimna chu ei chu Pathien angna ei nei chu nih. Ei hnar tieng, ei pieng physically a ding tieng ni loin, sung tieng panga mi kha Pathien ei angna ni chu. Chun Pathien angpuia siem a nina san, Pathien mihriem hi ienga siem el am a na, a san um a ni chu. Chutaka pakhatna chun thlaraua inzawmna le inpawlna neipui dingin, Pathien le inzawma inpawlna fellowship nei dingin Pathien a siem a. Chuleiin ama angpui naw chu Pathien ta dingin inpawl thei a ni naw a. Lungril inang mihriem inpawl a, lungril inang naw chu inpawl thei naw angin, Pathien lungril ngaituona neia, hrietna neia, Pathien mihriem a siem a, ama inpawlpui thei dinga a siem hai ei nih. Pathien pahnina chun tuifinrieta nga po po hai, hnuoi chunga thil hring bawk infak hai po po chunga thunei ding le ama dit dan anga enkawltu dinga mihriem hi Pathien a siem a nih. Chu chu Genesis bung 1 chang 26-a. Chun pathumna chun chi tam tak inthla a pung dingin a mi siem bawk a, palina chun Eden huon enkawl le vengtu dingin, pangana chun nuhmei le pasal a siem. Tihin nuhmei le pasal chu danglamna ei nei a, kha ei danglamna tak kha inhmang intawna inṭhangpuitu dinga a mi ti ni chu. Chutaka nuhmei le pasalin a siem a ti tak hi, Ephesia khan a in chun Pathienin nuhmei le pasal thu a hrilna hin kohran le Krista inlaichinna entirna dingin a hmang bawk a nih. Chu chu Pathienin mihriem a siemna san a na. Chu a siemna san tak chu hmang thei ta loin an lo um a, Pathien a inthokin an hel leiin chu chu suol a hung inṭanna a nih ti. Mihriem bawsietna. Iengtin am a hung bawsie ta ti. Mihriema suol inṭanna, mihriem chun anni dit tlangna ngeiin Pathien dan fak lo ding Pathien thupek a pek chu an bawsie ta. Thiem nawna le sietna anni ngei chu an lut a nih, anni dit tlangnain an lut a nih. Ex Minister Thuring chun hin a hril a, bung 9 chang 1 chang 2-na chun, Pathienin mihriem dit tlangna chu zalenin a siem a, a control naw a, a sie amanih, a ṭha amanih, zawm ngei ngei dingin Pathien mihriem chu a thaw lui naw nih, dit tlangna a pek a nih. Ni khat khan mihriem hming zuk sam inla, Pu Hrangrochung huona ka va fe lai sawn kan hril a nih. Eden huona hin suol le ṭha hrietna thing hi Pathienin a siem kher kher a. Siem naw chun an fak naw ding a na. Mihriem hi suol dal ding a na, kan hril ta, kan innui a nih chu. A ni ngei lo um naw sien la chu i fak naw ding a na. Amiruokchu a danglam chu Pathienin mihriema khan dit tlangna a pek a. Kha dit tlangna control loin mihriemin a hmang a nuom le a suol le ṭha hmang thei dinga a pek a nih chu. Kha kha dit tlangna kha a sukfiena ding khan suol le ṭha hrietna thing kha Eden huona an mawng sa tir ve ning a ti ti chu ngaidan a um a nih. Welsh Thuring number 10-na chun, Pathienin mihriem kuoma thilthaw thuthlung a siem khan, mihriemin a thuthlung kha zawm theina le sukpuitling theina nei sien khawm, Pathien chu pawisa lovin thuthlung chu a bawsiet a. Rulin Evi a thlem a, Adamin a nuhmei thu chu zawmin, theira fak thieng lo chu faiin, ama dittlangna ngeiin a siemtu thupek chu bawsiein a um. Chuleiin Pathien le an inkar thuthlung chu a suktan ta a nih. Hringna thutiem chu chanin thina sala a thlu lut a. A tira ṭhatna a nei le Pathien pawl theina chu chanin a thlarau le a taksa chu a hung khawlo zo ta vawng a nih. Adam chu mihriem popohai bulpui le an aiawtu a ni leiin, suolna chu a thlahai chun a um ta pei a, khawlona khawm a thlahai a um ta pei a nih ti Rom bung 5-na ei ti ang khan, eini mihriemhai chunga chun thina chenin thu a hung nei ta pei a nih. Suol nina tak chu iem a na, suol ei ti chun, chi li kawng liin zuk hril ta inla, suol chu Pathien thu awi nawna a nih ti. Pathien thu fak lo ding an ti kha an fak a. Suol ei ti chu Pathien thu awi nawna a na, pahnina chun suol chu dan bawsietna, Pathien thupek an bawsietna tak a. Suol chu Pathien laka helna, hel. Palina chun suol chu Pathien ringhlana. Pathienin fak naw ding a nih tia, in fak chun in thi ding an ta. Pathien thupek kha, Pathien khan ring zo ta naw lei khan an lo fak a nih tina a ni chu. Chuleiin Pathiena inthokin misuol bawsie an hung ni ta ni chu. Chuleiin sietna le thiem naw changna an ni ngeia an inthlu, an thlu, an ni dittlangnain an thlu lut a nih ti ei hmu a nih. Pathien thu awi loa, thlemtu thu awia, Pathien ringhlana le mihriemin Pathien dan a bawsietna chun thiem naw inhrietna, suksuola inhrietna, a la nei ngai der lo chu a hung nei ta, inzakna chu neiin Pathien chu an lo inbiksan ta, Pathien ṭina an nei ta ni chu. Pathien hmabula um ngam ta loin, Pathien ṭiin inzakin Pathien an lo bawsie ta ni chu. Chutaka chu mihriemin theira fak chara, ama tienga mihriema sinthaw, suol sinthaw. Chun a ke le ei la hril ding a nih, ei la hril zawm ding ni sien la. Hi thua hin rulin a thlema an fak luitir ni lovin, a suol le ṭha hrietna thing ra chu mit la tak a nih ti le inhnar um tak a nih ti a hrietin, Evi chun theira chu a lo a fak ta, a pasal kuoma khawm chun ṭhenkhat a pek a, ama khawm chun a fak ta a. Genesis bung 3 chang 6 chang 7-na khan. Chuong anga Pathien thupek an hung awi ta naw a, an hung bawsiet ta leiin, Pathien laka misuol an hung ni ta a nih. Suol man chu thina a ni leiin, suolna leiin sietna po po chu a chanpuol a hung ni ta a. Genesis bung 3 chang 14-na le Rom bung 6 chang 23-na. Suolna lei chun Pathien le inzawmna chu a hung intan a, an thlarau tieng hringna chu Pathien laka a hung thi ta a. Pathiena inthokin mi thi an hung ni ta a nih. Chu chu mihriem suola tlukna a nih. Ṭhenkhatin Adam le Evi kha Setanin an fak luitir a nih tia inchuktirna a um a nih. Chu chu ni lovin, an fak luitir ni lovin, a hlem khawm ni lovin a thlem a. Chuleiin a thlem a, an ni dittlangna khan, Evi'n theira chu lo a fak a, a pasal kuoma pek a, Adam khawmin a fak ta ni chu. An fak char khan, anni khan suol kha hung lut ta ni. Thina ei ti hai, ṭawngsie Pathienin a pek ta ni. Chun Lal Isu le suolna, Isu'n suolna hi iengin am a hril ve ei ti chun, Thuthlung Thar Chanchin Ṭha hai en chun Lal Isu chun suol inṭan dan hi a hril der naw a nih. Suol chu an lang angin a do vel lem a nih, suol kha a do vel a nih. Adama suolna hril chuong lovin, mitin chu suol a nih ti inpawmtir a, suol sim dingin a ko ve thung a nih. Mitin chu suol, mi suol a nih ti inhriettir kha Isu Krista thil tum a. Chu an suolna chu sim a, insimtir a, Pathien nau ni dingin Isu Krista chun thu hrilin rawngbawlna a nei a nih. Marka bung 1 chang 15-na. Tuorna khawm hi suol lei a ni vawng naw a nih ti Isu'n a hril bawk a nih, Luka bung 13 chang 1-na. Misuolhai ruolpa inti sien khawm, An suol kha a pawm zam el naw ni Isu hin. Insimtira Pathien sandamna inchangtir dinga hung a ni thu kha nasa takin a hril lem a nih. Tirko Paula chun suol hung inṭanna chu Adam ni, Adama inthawkin a hril a. Nakie ta ei zuk tiem char kha Rom bung 5 chang 12-na, mi pakhat leiin suol khawvela lut a, suol leiin thina lut a, mi pakhat Adam leiin ti ni chu. Chu chu tirko Paula chun suol inṭanna kha hung hril a. Ṭhenkhatin Adama inṭan a ni nawh, Adam hma khawma suol a um tiin an hril. Tirko Paula'n chu chu a kal a nih, a pawm naw a nih. Sandamna ruok chu Adam pahnina leia hung um a nih tiin a hril a, Rom bung 5 chang 18-na. Suol hril hril nek chun, suol hril hril nek chun, tirko Paula chun Pathien hmangaina lunginsietna kha nasa takin a hril awr lem a nih. A kip a kawi ni hril ta naw ni, hun a sawt naw ding ei ta, fe zung zung el a nih. Suol umzie le suol ra hril ei ta. Chun Pathien hmangaina hril ei ta, ei zo tum ding a nih. Suol umzie le suol ra ei ti hi Greek ṭawng chun hamartia a ni a. A ni ding ang ni phak nawna a nih tiin suol ei ti tak chu. Chun tum ṭhel, nina ding ang tling zo lo ti khawmin an hril a nih. John Calvin chun suol chu chapona, mani hmasielna hi, mani hmasielna le duamna hi a nih tiin a hril a. Chu chu chapona, mihriem Adam le Evi khawm an chapo. Mani hma an siel a. Pathienin theira fak ding tama tama pek lai khan fa naw ro ti kher khan zuk fak an duam a ni chu. Duamna suola an lut a nih ti chu John Calvin-in a hril dan chu a nih. Chun inchuktirna indik lo ṭhenkhat ngai dan chun, ngai ta u, mihriem chu suol le ṭha hrein ei ni laia pakhat ang a hung ni ta ti hi ṭhangsanin mihriem suol le ṭha hrietna chu suol a tlukna lei le rulin a tlemna lei chauha a nei ni tiin an hril a nih. Suol le ṭha hrietna, ditthlangna, ei ti tak suol le ṭha hrietna nei tak kha theira an fak hnung khan an nei chau a nih ti chu ṭhenkhat inchuktir dan a ni chu. Amiruokchu chu ni loin Pathien thu thiemhai chun hieng hin an hril a, mihriem a sie le ṭha hrietna, conscience, ngaituona fim tak hmanga buk tawnin ama ditthlangna ngeiin a suol le ṭha hrietna thingra chu lovin a fak a nih ti. Ama sie le ṭha hrietna ngei kha buk tawnin a fak a nih. Thaw lui a ni naw a, ama ditthlangnaa a fak a nih. Ama ditthlanna ngeia a fak chie khan a suol le a ṭha kha a hung tawn hriet a nih. Ama khan suol le ṭha hrietna kha lo nei naw sien, Adam le Evi khan sie le ṭha hrietna kha anni khan lo nei naw sien la, lo nei naw hai sien la, fak ding le fak naw ding thupek khan umzie nei naw ding a nih. Ei hre thiem maw? A suol le ṭha hrietna kha lo nei naw hai sien la chu fa ro fa naw ro ti khan umzie nei naw ding. Chuleiin anni kha Pathienin a siem hlim a inthawkin sie le ṭha, suol le ṭha hrietna kha a pek sa a, kha ditthlangna khan an fakin an dawn a nih ti a nih. Chun suol ra chu hin zuk hril inla, mihriem popo chun inzakna le ṭina, Pathien inzakna le ṭina a um a nih. Chun pahnina chun Pathien lungsenna chu mihriemhai chunga um a, Genesis bung 3 chang 24-na khan. Chun pathumna chun mihriem popo kha, thilsiem popo hnuoia mihai kha, suol khan, anni khan sin a thaw a nih. Chun hnuoi khawm hi suol leiin ṭawngsie phurin um a nih, Genesis bung 3 chang 17, nanga leiin hnuoi ṭawngsie phurin um a nih ti. Rom bung 8 chang 20-na khan a hril bawk a. Chun thina, suol bawsietna lei khan thina kha mi popo chunga khan, suol man chu thina a nih tia, suol man kha thina mi popo chung khan a tlung a nih ti. Chun Pathiena inthawka sie tum mi hran niin Thina chu a rochunga, a rochuna ei ti dim, mihriem rochuna khan a hung um ta ni chu. Ei nuom, ei nuom naw thu ni loin, hla siemtu'n a ti. Nuom le nuom naw thu hrim ni loin, nitin thinain mi sang tam a ṭhuoi ni ti. Ei nuom thu thu naw, ei dit thlang thei ta naw, thina khan a mi fe ni lan chu. Chu chu suol ra ei ti chu ni chu. Chun pakhat inchuktirna indik lo. A um ve a. 1990 le 2000 inkar khan hi hi thu inchuktirna hi ei ram ei hnam lai nasa takin a um ve a ni chu. Huona theira Adam le Evi'n an fak kha, anni tieng panga ni loin a suolna um tak el chu. Dan petu Pathien theidatu a lungrila Pathien theidana lungrila nei tak suol a nih an ti. Ei hriet thei maw? Theira an fak kha Adam le Evi ta ding chun suol ni loin, suolna tak chu Pathien lungsenna tak a lungril kha suol a ni lem a nih an ti. Chuleiin Isu Krista cross lera a thisen suok kha, eini mihriem ta nik ni loin Pathien lungril kha a hang sawp fai lem a nih. Isu Krista thina khan, a thisen suokna khan Pathien a lungawi ta leiin, Krista thina kha thisen kha tungin a luong a, Pathien lungril kha hang sawp fai a nih, a lungsen kha sawp fai a nih an ti. Chu chu inchuktirna, 1990 le 2000 inkar khan ei rama revival tlung lai khan nasa takin khaw tina inchuktirna chu chu a um a ni chu. Anni tekhin an hril chun, entirna dingin huona behna, maihna dang dang a um a, chu chu kel a lut a, kelin ranin a man a, chu fak chun ran ta dinga sietna ni loin ran ta dinga ṭhatna lem a nih a. A suolna tak chu huon neitupa lungsenna tak kha suol umna chu a nih an ti. Chuongin Pathien suol ei ti tak chu Pathien lungawi nawna mihriem chunga lungsenna tak kha suol a nih a. Chu chu Isu thisenin a hang sawp fai a nih, Isu thisen kha tungin a luong a nih an ti a ni chu. Chu chu an dik nawna chu iem a na? Theira an fak char khan sietna kha anni tieng a tlung a, Pathien inzak ngai lo reng reng kha an hung inzak a, an ṭi a ni chu. Chun thina kha anni khan a hung um ta bawk a. Ṭawngsie po po, sietna po po kha mihriem khan a um ta. Pathien le an inpawlna khan tan a, thinain an chunga ro a rel a. Ṭapna hre naw ding kha ṭapna aw min changtir hla siemtu'n, independent hla siemtu khan a hril a nih. A pawi nge, va pawi nge maw tu chen khawmin. Hmangai kul sunga mi bawia um dingin ṭapna hre naw ding ṭapna aw min changtir. Hla han a lo phuok a nih. Chuleiin theira an fak khan, anni khan inzakna, ṭina, Pathien ṭina kha an hung nei a nih. Chuongchun mi pakhat bawsietna leiin thiem naw inchangtirna rorelna chu mi po po chunga hung um ta. Chun hi suolna hi ṭhenkhat chun chin hieng deuin an hril a, mani insie chunghnungna le chapona hi suol a nih an ti. Chun suol ei ti hi Pathien laka helna suol a nih a. Hringnun le thlarau hi mani ta a ngai a, mani nuom dan dana um tum rawpna hi suol lien tak el pakhat a ni ve a nih. Pathien ngirhmun, Pathienin a inchukpuina a nih. It is my life. Tulai ṭhangthar laia lien tak el chu. It is my life. It's my life an ti. Ei hringnun hi Pathien ta a nih. Ei thu thua ei hmang a thieng naw, Pathien dit dan anga ei hmang ding a nih ti. Chu chu ei thu thua ei va umna tak khan suol a nih ti chu a mi hril pek a nih. Chun hringnun pumpui hi suolin a fang suok vawng a, mimal, sungkuo le khawtlang, ram le hnam a fang suok vawng a, mitin a mi tawk vawng a nih. Chuleiin mitin hi Sam ziektu'n a ti angin, ngai ta, ritlonain ngirin ka um a, ka nu'n suol mi pai ta. Suola inseng ei ni ta leiin, ei lungril khawm a ṭha ta naw ni chu. Chuleiin Jeremia bung 17-na a hril khan, thil po po lai chun mihriem lungril hi a se bik reu a nih ti. Chuleiin eini hin ṭhatna um ta lo. Marka bung 7 chang 20-na a hril hin. Chun ama bawkin mihriem phing sunga inthoka hung suok chun, chutaka chun mihriem a sukthieng naw hlak a nih. Sung tienga um mihriem lungrila inthok chun ngaituona suol dam a hung suok a ni chu. Inditna dam, inrukna dam, tuolthatna dam, uirena dam, inhnarna dam, suolna dam, hlemna dam, hurna dam, itsikna dam, hrilsietna dam, chapona dam le invenna dam hi khanghai kha mihriema khan a hung um ta a ni chu. Thienghlim famkima siem, suolna nei lo kha a lungril khawm ṭha ta lo khan mihriem hringnuna khan a hung um ta. Galati bung 5-na khawm khan a hril a. Taka hin, tisa thilthawhai chu an lang fel a, chuong chu hieng hi a nih: inditna dam, inthieng nawna dam, hurna dam, milim biekna dam, dawithiemna dam, theidana dam, inhalna dam, thikna dam, lungsenna dam, mani hmasielna dam, insuktumna dam, ringna hran dam, thikthusietna dam, zin ruina dam, zu hmun hlimna dam, chuonghai chung kawnga chun kha hmaa chuong ang thilthawtuhai chun Pathien ram hluo naw ni hai tia ka hril lawk cheu ang khan ka hril nawk cheu a nih ti. Khang kha ei nia khan mihriem ei nang um ta vong el a ni chu. Chuleiin suol ei nia, ei nu inthoka rilona ngir ei ni leiin, Korinth khatna bung 15-na chang 50-na a hril a, hi tisa le thisen Pathien ram hluo thei naw ni tiin. Tisa le thisen Pathien ram a hluo thei naw ding a nih ti. A san chu hi hi Adam le Evi inthoka intla sawng ka tisa le thisen a nih a. Hi hi vanram, Pathien ram a ti tak chu vanram a nih a. Chu chu vanram a lut thei naw ding, vanram lut theina ding chun hi ei taksa hi phum hmang a, van taksa a tho a ngai a nih, thina hai ti tak hi. Vanram ei lut ding chun suol kha phum hmang a ngai a nih. Ei tho nawk pha chun van taksa an suol ṭhang lovin ei tho ding a na. Ringnawtuhai ruok chu an thlarau kha tho nawk a ta, amiruokchu thiem naw changin an tho ding a nih ti. Chuleiin eini hi ritlona an ngir ei ni leiin, eini hin mihriem hin ṭhatna um ta lo. Misuol Pathien hmelma ei ni ti hi. Chuleiin suol ei ti hi hril ding tam tak a um a nih. A naw le vawisuna suola ei ngai suol ni lo, suol loa ei ngai suol ni si ṭhenkhat chu um a nih. Pakhat zuk hril lang ka nuom chu, Pathien thu ei hril hi Pathien dit zawng a ni am, a suol am, a suol naw am ti hi nasa taka ei ngaituo a ṭul a. Biblical interpretation kan inchukna chun Bible hril, Pathien thu hril ding chun fimkhur takin in hril ding a nih. Bible hi dit dan neia ziek a ni leiin a dit naw zawng hril kha suol lien tak a nih ti hi inchuktirna a ni chu. Entirna ding a ni ngei, Bible hi Pathien thu ei hril hi ka zuk kohranhai ka zuk inchah nuom chu. Pathien thu ei hril ding chun ei hril ding ei chang tlang taka chang khat chau khawm ni sien, kha bung kha thei pawh chun vel 30 bek tiem ding. Iem a kawk ti kha ei hre ding a nih. Ṭhen chun ei hang hril a, a ziek khawla um ti khawm hre lo. Entirna dingin maicham chu, maichama mei chu a hring zing ding a nih an ti a. An sermon rawk a ni chu. Amiruokchu Bible-in a hril tak chu maichama mei hring zing ti chu inthawina khan, maichama khan, inthawina khan hlan a kha, kha mei khan a hring zing, an chawk zing ding. Levi chihai le thiempuhai khan an sukchawk zing ding a nih. Chu chu entirna chu iem a na, Pathien chatuon nina thi thei lo a entirna dai a nih. Maichama mei hring zing ding ti, eini tieng mihriem tieng a ni naw. Mihriem mawphurna inhril raka suol ei ṭhahnem ngaina hril chu a nih. Amiruokchu a thil tum tak chu iem a na, Pathien inthawina khan Pathien hring zing kha a um a nih ti a entirna dinga maichama mei hring zing ding ti a ni chu. Vawisun khawm khan ei thuhril Sunday school inchuktirtu khan a hril zawk a. Nuhmei chu pasal thuomin an chei ding a ni naw nih, pasal chu nuhmei thuomin an chei ding a ni naw nih tia. A naw le, sil le fel ni sien la, einin kekawr hi pasal thuoma ei ngai a, nuhmeiin kekawr bun chu ei rem ti naw ni chun. Chu chu Bible-in a kawk ning a ti. A naw le Tamil hai po po kha en tu, an pasal han puon an bi vong a ni ka ti. Tamil rama ding chun pasal thuom chu puon bi ni dai a nih. Ka pu kha kekawr bun ṭhak loa thi a nih, ka pa pa hi Neithang hi. Hi ram nei a nu Pi Thangpui a pa'n a mi hril chu. Ni khat chu pu rawiin mi 10 vel ramvak kan fe a, dir kei ṭhal kan na chu ni chun i pu chun, vawisun chu pasal ṭhal ei fe khawm a nih ti. I pu ngaidan chun kekawr bun kha nuhmei a ngai a nih ti. Ni lo ve taka, nuhmei thuom, pasal thuom a ti chu sex thil dai a nih a hril. dress ni lovin, clothing ni lovin. Nuhmei chu pasal um dan a um ding a ni naw nih, pasal nina angin an siem ding a ni naw nih, pasal chu nuhmei an siem ding a ni naw nih tina ni dai a nih. Chuleiin pulpit tlanga ei suksuol tam tak chu an dik naw ei va hril. Ṭhenkhatin Samari mi ṭha an hril a, Levi chin a hel a, lam dang a fe a, thiempu'n lam dang a hel a, ei ta ei dem rak a. Ei ro Mosie dana khan thiempu le Levi chi chun mithi ruonga mi hliem reng reng an tawk thei lo a ni tawp a nih, thei naw ni ding a nih. Chuleiin Mosie dan kha an zawm a, an hel el a nih, an suol a ni nawh. Samari mi ṭha khan iem a na entir, Isu Krista. Misuolhai sandamtu ni a hrilna dai lem a nih. Chuleiin pulpit tlanga ei khek rak rak a, a naw dai Bible thil tum lo ei hril hi suol lien tak pulpit tlanga suol ei thaw a nih ti hi kohranhai khawma ei hriet dingin a ṭha awm khawp el. Ti chu ka zuk hril sa ni raw se, a tawpna ding ka ti ta hi. Hi lai ka lungrila mi tawk em em el pakhat a um a, a tawpna dingin ka zuk hril nuom a nih. A naw leh, hieng lawm lawma mihriem suola ei tlua Pathien hmelma ei ni hin, ṭhenkhatin mihriem chu ek ang el ei ni, suol ei ti hin an ti a. Pathien a mi hnawl tawp, thingtum ang ela, lungtum ang ela um ei ni ti angin an hril a. Chu chu ni lovin Pathienin mihriem a hnawl dawkin a sie le ṭha hrietna kha a lak pek naw a, a pek zing a, dit thlang theina lo pek a nih. Dit thlang theina lo pe ta naw sien la, chanchin ṭha kha a pawm thei ta naw ding a ni chu. Ek anga mi hnawl a ni nawh. Pathien hmangaina chun a mi hnawt zui tlat a ni chu, chu a ropui a ni chu. Zani khawm ka lungril mi suklawm em em el chu nih. Pathien hmangaina khan a mi zawng a nih. A mi hnawt zui. Pathien hmangaina kha lak kieng naw, chuleiin Adam le Evi khawm kha savun zakuo fuol an hak tir a nih. Chun vawizan ei hriet ding chu, suol ni inla khawm Pathien mi hmangai a nih ti hi Lalpan inpakin um raw se. Ka lungril mi them khawp el a nih. Ei vang nei nih. Suola tlu ta hnunghai kha en ro. Pathien hmangainain a mi zawng a, mi maksan phal der naw a nih. Misuol ei ti inla ei hmelmahai ta dingin tu am a thi nuom, a mi hmangaituhai chung chu ei ṭha nuom. An aia sawl khawm ei nuom a ni nawh. Nu le pa ta ding khawma nau thawi der lo chu hnawk an um a ni nawh. Ṭhen chun an hnawk dawk reng a nih nauhai. An ina inthawkin. Nupa khawm en inla. An inrem naw, hmangai taka an nei khan inrem naw, an hang inṭha ṭhen lem chun awm lo chen chen pasal nuhmei chen an hrin, an inhrilh siet, an indem siet a ni chu. Khawsunga drug thaw zinghai, a naw leh hlep ru zing, khawtlang ta ding thil sukchavai tihai dam ei ngaituo chun lung a sen hlak a ni chu. Chuong khawp ei ni khawm hmelma ei ni chu, Pathien laka misuol ei na. Amiruokchu a mi hmangai a, ei dam thei dingin a naupa Isu Krista cross tela lo inthi tir a ni chu. Suol man a mi lang thlak pek a ni chu. Sap hla, tulai ka ngai hlak a nih, "It is finished," ti sap hla um a. Chutaka chun, "Jesus paid my debts," ti a hla thu ni ziek a. Isun ka bat kha cross-a mi thlak pek a nih. Pathien a naupa cross-a lang inthi tir. Ei suol man bat thina ṭawng si, hmelma ei ni lai khawmin a naupa thina chun, a ti, a mi hmangaina chu, a naupa thina chun a lang a. Chuleiin Pathien chu inpakin um raw se ti. Chun vawizanin kohranhai hriet ding. Hmangaitu Pathien a mi hmangai a nih ti hriet tlat ding a nih. A mi hmangai a, chuleiin eini tieng ni loin a hmangaina leiin a naupa hmangin a mi zawng a. A thisen a mi sawpfai a, thiem a mi inchangtir a ni nawk a ni chu. Zani zana ei hla sak, Lal sipaihai ni ti a chang tawpna tak am a nih. Ka hringna hun a tawp pha en naw em. A zuk en zawk a ti ka lungril mi suk thar em em zani khan. 343-na ei hla sakna mi. Lal Isu ka hun tawp pha ni ram eng hmung ka ti ti. Ka lungril tawk ka zani zana ei hla sak kha. Khawvel hun ka tawp hun hun chun Krista hmel ka hmu hun ding a nih. A ropui ni chu. Chu chu hmangainain bawsiet ni la mi hnawt hmang hnungin a hmangainain chatuon ram a mi lang pek nawk a ni chu. Tak chu Pathien hmangaina hi. A ropui ni, a ropui bek bek a nih Pathien hmangaina hi. Chun a hmangaina ka chawlin ka Pa'n a mi hriet ti. Kohranhai Pathien hmangaina hreina, hmangaina chawl ei tiu ti hi vawizanin ei thukharna ni raw se. Pathienin ṭul le ṭha dingna thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien thu ei ngaithlak ding ropui taka ei lo ngaithlak zo ta. Inkhawm ṭin tieng ei hnai ding ni ta sien la, nakie ta ei puong lawk ang khan inpakna hla inhlan dingin nunghak Judy Lalnunsiami hun ei hang pek nawk ni raw se. Hello. Hello. Pathien ropuina, Pathien ropuina dingin hlimna Zion ti hla hung hlan ka tih. Aw, lawmna Kalvari, hlimna Zion, khaw thienghlima chun mi tin ta ding hringna tuia chun a luong, ral tieng ram mawia chun khaw thienghlim Jerusalem a chun thi le natna reng a um nawh. An Pathien ropuina eng chun an huol vel leiin, hnam tin ropuina le chawimawina tinrenghai chu a famkim ding a nih. Thil parche tenum hril um nawk ta ngai naw ni. Beramte hringna bua ziek chau naw chu. Hi puon var silhai hi tuhai am a na tina ni bik a. Chun kei chun a kuoma, nangin i hriet tih, aman ka kuoma. Hieng hi ringum inthawka suok a nih, Beramte thisen a sawp a. An Pathien ropuina eng chun an huol vel leiin, hnam tin ropuina le chawimawina tinrenghai chu a famkim ding a nih. Thil parche tenum hril um nawk ta ngai naw ni. ngam ta naw ni a. Chun manna thuprukhai chu pe tang ka ta, ka hming thar le chun. Chun chu hming thar chu a changtu chau naw chun tu el khawm in hre naw ni. An Pathien ropuina êng chun an huol vel leiin, hnam tin ropuina le chawimawina tinrenghai chu a famkim ding a nih. Thil porche ten nung hril um nawk ta ngai naw ni. Beramte hringna bua ziek chau naw chu. Hringna tui chu chun a luong ngir a, tieng ram mawi taka a chun tlansahai chawl ta ngei ta ka thla van rama lengna chu. An pakna hla Lalpan malsawm raw se. Thiemin ngaithlak an hawi takzet, Pathienin a hma ṭhuoi zawm pei dingin ditsakna ei hlan nawn a nih. Vawizana Pathien ram thawlawm ei chawi khawm kha cheng 5480 a nih. Cheng 5480. Ei hla ṭhuoituhaiin ei hla nuhnunga dingin Kristien hlabu number 81-na kha ei vawizana Pathien thuchah hriltuin inkhawm ṭan tieng khan ṭin tienga ei sak dingin tiin a thlang leiin, chu chu ei lang sak ṭal dingin ei lang ti ni sien la. Program, Pentecost Day program puongna lang nei ei tih. Vawizan khan ei local secretary-in a lo puong sa naw hlau leiin, May ni 24, 2026, Pentecost Day program, zing inkhawm, meeting chairman Pu Ramnghinglou Hmar ning a ta, thawlawm inhlantu Upa Lalrutnghak, special number Kristien Ṭhalai Pawl le nunghak Lily Parmawi, Pathien thuchah hriltu Reverend Lalsanghuol, hun kharna Lalbiekna. Zan inkhawm program meeting chairman Pu Ramnghinglou Hmar, thawlawm inhlantu Reverend Lalnghillo, special number Kristien Ṭhalai Pawl le tlangval Lalvarlawm, Pathien thuchah hriltu Pastor Varsanglur, benediction Upa Lalnuntluong Faiheng kha kha Pentecost Day program a ni ding a nih. Le ei renga ngirin hla thlanga um kha sak ei ta, ei sak zoa benediction-in ei inkhawm Upa, sorry, Reverend Lalnghillo-in a min ṭin ding a nih. I suolna maksan rawh. Tlanna thisen hlu chu ka ta dingin a luong. Ka aiaw Lal hmaa ngir ka hming a kuta chuonga. Van sanga um zing mi ṭawngṭai pek dingin. dingin hmangainain a mi zawng. Suol le thina ram hnea van khawpui ropui tak ei chan dinga mi siem pektu ei Lalpa Isu Krista le van Pathien kuoma chun ropuina, chawimawina le inlalnahai a tharin inkhumtirin um sien la. Thisen hlu taka an thlan kohran a hmangai em em el hai hin ama dit zawng anga kal ei chawia inthuruol tak ela a rongbawlna hmaisawn pei theina dingin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna ei renga chunga hin a tharin hung tlung pei raw se. Amen.